Mông anai gơmơi kơkuh bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp ing, tơlơi anai gơmơi kiăng pơđung hăng tơlơi rơlê, ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ ƀôn sang kơnuk kơna Yuan ñu hăng tơlơi lu mta hăng tơlơi ană ƀôn sang kơ ñu pô. Laih dơ̆ng hăng tơlơi rŭng răng yua mơ̆ng tơlơi hơdip mơ̆ng thông tin báo chí. Laih lu anih kơ tơlơi djă bruă mơ̆ng tơlơi puih ƀơ̆ng mơ̆ng tơlơi internet ƀôdah hăng tơlơi Facebook. Yua anŭn ră anai met wa, tui kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam anai lĕ, kơ ñu cản trở abih bang kơ tơlơi trang mạng xã hội kơ liên quan lĕ kơ tơlơi soh tơ ñu ngă bruă ƀu djơ̆ hăng tơlơi gêh gal kơ ană mơnuih. Anŭn ñu lĕ anai, tình trạng siết chặt kiểm soát internet cùng với việc nhà nước chức trách bắt giữ hàng chục nhà báo và blogger, thậm chí cả một người buôn bán có tiếng nói dành cho tiếng nói tự do. Yua anŭn ñu lĕ anai hiư̆m pă ta ƀuh met wa, kơ tơlơi gơmơi pơđung hăng tơlơi rơlê, ruă ruê asăp mơ̆ng VOA hăng tơlơi mơthah kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu ƀu hmâo tơlơi rơngai kơ tơlơi gêh gal tơlơi phiăn mơnuih, laih dơ̆ng wơ̆t kơ tơlơi hiăp kơ kĕ mơ̆n. Anai yơh đe brơi ih hmư̆ ƀĭt kơ tơlơi hiăp tơ VOA anai hăng tơlơi pơđung tơlơi rơlê anai. Wơ̆t rup. Tình trạng siết chặt kiểm soát internet cùng với việc nhà chức trách bắt giữ hàng chục nhà báo và blogger, thậm chí cả một người bán bún có tiếng, với tội danh làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đang Yua anŭn ñu lĕ kơ abih bang bruă hơnai kơnuk kơna Việt Nam hơnai ñu cản trở abih bang kơ tơlơi hơdip laih kơ ană ƀôn sang. Yua anŭn ană ƀôn sang ñu lĕ pă nao pă dŏ hơnai lĕ rŭng răng hăng tơlơi dŏ ƀuah abih bang bruă kơ ñu ngă. Anŭn ñu lĕ anai, trong những chế độ kiểm soát chặt chẽ nhất thế giới về truyền thông, ngôn luận và đối với các công ty xã hội, công nhân. Hội thảo với vấn đề Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, kơ tơlơi ñu pơdah ruă ruê lu lu arăng ƀuah hăng tơlơi rĭm arăng pơdah kơ bruă anai, arăng ƀu lui ôh kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ ôh. Laih dơ̆ng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih ñu kăn hmâo lĕ ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klông gơmơi kiăng pơdah dơ̆ng hăng tơlơi rơlê kơ ñu pơdah ruă ruê tơlơi Yuan kơ ñu pô. Biến Việt Nam trở thành một trong những chế độ kiểm soát chặt chẽ nhất thế giới về truyền thông, ngôn luận và đối với các công ty truyền thông xã hội, theo Reuters. Dẫn câu chuyện của blogger Bùi Văn Thuận, người đã Anŭn blogger Bùi Văn Thuận, ñu yua người đã lên tiếng chỉ trích nhà nước Việt Nam về mô hình bộ đội đi chợ khi chính quyền giao cho quân đội đảm nhiệm việc cung cấp ứng dụng thực tế phẩm cho người dân trong thời gian bị phong tỏa vì đại dịch và bị kết án 8 năm tù và 5 năm quản chế vì tội tuyên truyền. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă, Bùi Văn Thuận anai lĕ, abih bang bruă hă ƀu hmâo tơlơi soh săm đa kơ kơnơ̆ng kết nối ƀôdah yua internet, pơrơdah kơ tơlơi thông tin, báo chí, kơ lŏn ala, ƀu hmâo kơ tơlơi hiam, laih dơ̆ng kiăng đĭ piar hăng ană ƀôn sang plơi pla kơ đôč. Yua anŭn ih krăp hmư̆ ayŏng adơi ƀôn sang ñu pơhiăp dơ̆ng. Lên tiếng chỉ trích nhà nước Việt Nam về mô hình bộ đội đi chợ khi chính quyền giao cho quân đội đảm nhận việc cung ứng thực phẩm cho người dân trong thời gian bị phong tỏa vì đại dịch và bị kết án 8 năm tù và 5 năm quản chế vì tội tuyên truyền. Hãng tin Reuters trích lời các nhóm nhân quyền nói đây là một cáo buộc được Việt Nam ngày càng gia tăng áp dụng. Yua anŭn tơlơi ƀuh abih bang bruă kơ tơlơi ñu pơhiăp laih dơ̆ng hăng tơlơi kiăng djru kơ ană ƀing tơlơi Covid. Yua dah ñu lĕ ƀu brơi ôh kiăng thông qua mơ̆ng tơlơi kơnuk kơna kơ ñu pô. Hlơi mă bruă yua pơyơr ƀôdah ngă từ thiện mơ̆ng lŏn čar Việt Nam, bất cứ anih ƀơi hmâo tơlơi tơnap, săm không thông qua tơ ñu. Thông qua tơ ñu hiư̆m, ih khŏm brơi gơnam pơ ñu, tơlơi tơngan ñu, pia kơ ană ƀôn sang. Tơlơi anŭn ƀu hmâo soh ôh. Tơdah ih ngă bruă, laih ih hmâo gơnam ih pô, ih brơi ih pô mơ̆n, ih nao pơ adih nao pơ anai, laih dơ̆ng ñu sơmă ih, ñu lĕ ih jing mơnuih ƀu hiam ôh. Laih dơ̆ng hăng tơlơi lu mta, hăng tơlơi soh sat, ñu mă bruă. Tui sơkai Bùi Minh Thuận anai lĕ, ñu yua djru kơ tơnap dram gơnam hăng ƀing anih tơnap, ƀing ƀu dưi dŏ hyu. Laih dơ̆ng ñu anai lĕ hmâo công chức nhà nước, mă bruă ñu dŏ amăng một tơpul gah anih djru bruă gah hrăm hăng bộ đội mơ̆n. Yua anŭn ră anai ñu mă krư̆ gơ̆, xét xử kơ thâo hmâo dŏ krư̆ ră anai lĕ 8 thŭn, laih quản chế 5 năm. Anŭn ih hmư̆ dơ̆ng tơlơi ruă ruê. Cho nội dung trực tuyến trong lúc nhà nước kiểm soát Internet nhiều hơn. Ông Phil Robertson, phó giám đốc phụ trách châu Á của tổ chức theo dõi nhân quyền Human Rights Watch, nói với Reuters rằng Chính phủ Việt Nam từ lâu đã kiểm soát các phương tiện truyền thông truyền thống trong nước. Giờ đây họ đang cố gắng Yua anŭn anai abih bang bruă lih dơ̆ng hăng tơlơi abih hăng tơlơi hơdip kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Sơkơi Vision anai lĕ ñu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ñu tổ chức nhân quyền. Anŭn anai rup sơkơi anai mă bruă hăng kơnuk kơna Việt Nam, hă anai ƀuh abih bang bruă hăng tơlơi ñu pơkơdơ̆ng, abih ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih ƀôn hơkŭm. Kơ čar prong djă tŭ ư ôh kơ abih bang tơlơi ñu ngă. Anŭn ñu lĕ anai, truyền thông ông Wilson, Việt Nam đã thông qua một đạo luật để đạt được mục đích để và đang triển khai như do bộ máy nhà nước để theo dõi người dân trên mạng, ép buộc các tin đăng tải trên mạng để nhà nước kiểm soát. Anŭn ih ƀuh tơlơi anai ñu pơdah abih bang bruă hơget ană ƀôn sang pơ ñu tui duah tui sem laih kơ bruă hơget ană ƀôn sang ngă ƀu djơ̆ laih dơ̆ng ñu có quyền ñu mă. Kiăo tơ điều 5, abih bang hăng tơlơi thông tin amăng hiến pháp 2013 laih dơ̆ng ñu ƀu hmâo tui sem ép bruă kơ tơlơi thông tin riêng tư kơ arăng ôh. Samơ̆ ñu hiư̆m pă, điều 5, ñu tui giám sát laih ñu tui thu hồi điện thoại mă ƀơi tơngan arăng glăk tơphiăp. Yua anŭn sơkơi Vision anai lĕ, tổ chức Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc anai lĕ, tổ chức nhân quyền anai lĕ, hmâo phản ánh kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản Việt Nam hăng tơlơi mă bruă ƀu tơlơi tơm tư̆ tơm đơr ôh, tui kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ngă kơ tơlơi ană ƀôn sang kơ ñu pô. Anŭn ih krăp hmư̆ dơ̆ng abih bang. Kiểm soát không gian trực tuyến. Theo ông Robertson, Việt Nam đã thông qua một đạo luật để đạt được mục đích đó và đang triển khai bộ máy nhà nước để theo dõi người dân trên mạng, ép buộc các nền tảng trực tuyến phải kiểm duyệt và xóa nhiều nội dung. Yua anŭn ih ƀuh lu kơ ană ƀôn sang Việt Nam hă anai dŏ yua hăng tơlơi thông tin, laih lu mơta ñu samơ̆ ñu brơi ană ƀôn sang kiểm duyệt. Ñu kiểm duyệt dah ƀơi nội dung ană ƀôn sang kiăng lăng lĕ ñu ƀu brơi lăng, kơnơ̆ng lăng thông tin tơ ñu cung cấp pơđuč. Tơdah truyền thông lĕ hàng ngày kar kaĭ mơ̆, hơget ñu brơi ih lăng. Thường thường lĕ Việt Nam truyền hình cáp lăng pơdŏp mơ̆ ƀu brơi ƀuh ôh. Tin thế giới hoặc là tin Hoa Kỳ, tin toàn nước, trong nước ngoài lĕ ñu ƀu brơi lăng ôh. Tin lĕ ñu cung cấp brơi thông tin lĕ hơget, ñu cung cấp brơi tin lĕ ñu brơi VT1 hoặc VT4, laih dơ̆ng VT3. Tơm anŭn ñu, klâo tin anŭn ñu brơi lăng. Thậm chí kơ luật ñu lĕ, bàn ra lĕ luật lĕ, ñu thông tin tự do, thông tin tự do báo chí lĕ tơ ñu. Samơ̆ kơ mơi pô, mơi ƀuh kơ tơ kâo pô, pô lĕ kâo pô dŏ sang krư̆ lĕ. Ñu krư̆ anŭn, či kơ VT1 ñu brơi lăng, lĕ VT3 ñu brơi lăng. Pơ người dân lĕ ñu brơi lăng VT3. Samơ̆ ih tơdah ih hmâo truyền hình cáp lĕ, lăng pơdŏp mơ̆, tơdah ñu ƀuh lĕ ñu phạt. Có thể ñu thu abih, tơm gơnam ih lĕ ñu phạt prăk ih 15 triệu hoặc 20 triệu, ñu phạt yua ih lăng truyền hình cáp thông tin nước ngoài. Ñu yua thông tin sai sự thật ñu lĕ. Ƀu hmâo hiam klă ôh thông tin anŭn. Kơnơ̆ng lăng thông tin trong nước, kiăng tơlơi abih bang, đôč ñu kiăng. Yua anŭn tơlơi anai ñu yua năm gần đây, bằng cáo buộc tội danh làm tàng trữ, ñu yua phát tán hoặc tuyên truyền nhà nước chức trách. Việt Nam đã bắt giữ hàng chục nhà báo, blogger, những người chia sẻ thông tin đi ngược với ý muốn của mình, của chính phủ đã tạo ra. Anŭn ñu lĕ ih ƀuh yơh, tơlơi anŭn tơlơi anai kơ hăng ană ƀôn sang laih dơ̆ng ka ƀu thâo tơlơi djơ̆ tơm tư̆ tơm đơr ôh kơ tơlơi ñu mă bruă ƀôn sang. Anŭn ih krăp hmư̆ dơ̆ng tơlơi mơi mơđung hăng tơlơi yit lĕ pơhiăp kơ tơlơi Yuan pơdah anai hăng tơlơi ruă ruê. Cũng như kiểm soát truy cập Internet. Trong vài năm gần đây, bằng cáo buộc tội danh làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền, nhà chức trách Việt Nam đã bắt giữ hàng chục nhà báo và blogger, những người chia sẻ thông tin đi ngược với ý muốn của chính quyền. Theo Reuters, với việc thắt chặt các quy định xử lý nội dung mà chính quyền nói là sai sự thật trên các nền tảng truyền thông xã hội. Anŭn anai abih bang thông tin lĕ ƀu djơ̆ ñu ƀu tŭ ư ôh, laih dơ̆ng hlơi mŭt mạng, ƀôdah truyền hình cáp, ƀôdah trong di động, ƀôdah mạng điện thoại báo chí, laih ñu kiểm duyệt hlâo. Tơdah ih lăng lĕ ñu hmâo kiểm duyệt ih, laih dơ̆ng ih soh tơlơi phiăn ñu, ñu có thể ñu mă krư̆ 10 năm trở lên. Yua anŭn hlơi yua mơ̆ng trang mạng xã hội anai. Yua anŭn Việt Nam rĭm hrơi, rĭm blan định kỳ, ñu nao ký hiệp ước. Laih dơ̆ng mă bruă, ñu pơdah kơ bruă, ñu lĕ Việt Nam hmâo tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo, tự do hội họp, tự do báo chí. Tui anŭn ñu lĕ, samơ̆ abih bang bruă tự do či kơ tự do miệng đôč. Tự do ñu lĕ cộng sản tự do bắt người hmâo, tự do đàn áp hmâo, tự do chiếm đoạt hmâo, tự do áp bức hmâo. Đối với tự do quyền con người lĕ ƀu hmâo ôh. Yua anŭn ayŏng adơi ah, ră anai ƀing Yuan kơ ñu hă anai lĕ ñu tŭ rŭng răng mơ̆n, gil nač prŏk ƀuh krăp hrơi mông kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô ƀu thâo nao ngă. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ biă nit tơ̆ng. Hội, trong đó có quy định buộc phải gỡ xuống trong vòng 24 giờ, đã khiến Anŭn anai tơdah ih lăng ƀôdah ih tai trang mạng xã hội, ih ƀuh kơ tơlơi thông tin nước ngoài, ih phải trŭn pih. Tơdah ih ƀu hmâo pơtrŭn lĕ hiư̆m pă, ñu nao truh pơ sang, laih ñu mă ih, thậm chí ñu biă ih, ñu čơlư̆, laih dơ̆ng ñu phak prăk ih. Anŭn ayŏng adơi, mông anai hlâo pih mông laih, kâo bơni ta ƀăn ih, ƀă plơi ƀing krăp lăng Dega News, thâo krăp hrơi mông kơ tơlơi pơhrŏ sat ƀing kơnuk kơna chính quyền Hà Nội, kơ tơlơi ñu ngă kơ ană ƀôn sang plơi pla, tơ ñu pô, wơ̆t kơ ană čơrơ̆ng čơrei, đĭ pơna tơ kơ kĕ mơ̆n. Bơni ta ƀăn ih plơi plơi.